Menova moja starija vrti ripka, ja baš sterala veš tam na balkonu. Viče ona men, mati, ja našla momka, ja bi se udavala. 30 godina sad će, idu godine. Pa ja 30 godina si sprcala u gusu i još ni pite i ne znaš razvit. I hajde pitam ja nju opet, koji, kakav je, šta je, odakle. I ispriča ona men, fina je tu familija. Sam jest da su malo poružni svi, ali hajde nima veze. Pitam ja nju, reko, ima kola? Kaže, nema mati kola. A dobro, hajde, reko, nema veze, ima kuću. Kaže, nema mati podstanar. Oj, ča, boj Bože, pa ima makar posao. Kaže, nema mati na birou 15 godina. Heba ti svinine nogavice, što se misla udavat, mislila si. Tu ti je kraj. Kaže, meni još ovaj mlađi, kaže, pa hajba mati, naće se posao. Pa naće se sine posao, ali neću mu ja kuće pravit. Ko da gledam eto njeg nama, kod nas kući nasprat. Ma smati u djecu, to be Arabi